omia e le sami. Atu mauga lanu lauala. Sila maimoa lo tatou atunuu i le tautua faaauau a le EFKS TV. Ia manatu lava o le fau ua tatou i ai i le itula o le tatou polokalame masani o le Soale Pule e pei ona maimoa i ai le atunuu i po Aso Lulu ma Aso Faraile taitasi. Ia, malo le pale, malo foi le tauatai, malo foi le tapuai. Manatu o lena ua leva ona e talitali mai e le gata i Samoa nei faapea foi i atunuu e mamao, ia aua le faaopoopoga o le tatou polokalama i lenei afiafi. O le silafia e le tatou atunuu, ia lea ua mafaatasi ma le Afioga i le Taitaifono, ia o le Sui Taitai, Afioga i le alii Minisita, Susuga i le Laaulialemalietoa le ua tea, ia aua le faataunuuina o le tatou polokalama i lenei afiafi. Manatu lava foi, ia ua leva ona e talitali ma e fia silasila mai, ia ae afio mai le Taitaifono aua le taliga o nisi o fesili ma mataupu o lo o fia malamalama ai lou finagalo. Manatu la lea, ia afio maia lau Afioga i le Taitaifono, ia faaeva ia i malae le tofa aua Samoa ma lana tapuaiga, ia a o le i tala mea faasolo le ta, ia taeliga ipo o lenei aso. Malo le soifua. Malo, lage mamae. Tau mai lau Afioga i le Taitaifono. Ia, i le agaga faaaloalo, Samoa, ou te ofo alofa atu ma faatalofa atu i le maimoaga mai foi a si o tatou atunuu i lenei itula o le afiafi. Ia, e i ai le agaga maualuga o lo o maua le soifua laulelei o si o tatou atunuu i ona tulaga aoaotetele i paia masani o Samoa, i ona tulaga faalupe, i le mamalu faamaualuga o tatou nuu ma afioaga aemaise foi le pule mamalu a alii ma faipule, tainane foi le tapuaiga a Samoa aoao. Faatalofa atu foi i le sila maimoa mai foi a le Ekalesia, taitai uma o Ekalesia aemaise foi fatafaitaulaga e fia i si o tatou atunuu. Ia, mamalu faale-Malo, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu maualuga o Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, ia aemaise Samoa nei. Malo le soifua manuia. Tapuala, lenei itula o le afiafi. E le itiiti le agaga faafetai, manatu lava i le tele o le pisi, ia aemaise le tele o tiute ma faiva ua valaauina ai lau Afioga, ia a o lea lava e faavagavaga lou taimi, ia e te afio mai ai e tali i fesili a lo tatou atunuu, ia ma le tatou polokalama o le Soale Pule. Ia a o le i tala mea faasolo le ta polokalama, o a mai lau Afioga? Ia, a le mea pei e faakupuina lou malosi ma faafouina i aso uma. Ua lava le mea lena e fai ma vava ta polokalame. Ua fai, ua fai si mafamafa tele o, o au left hook ma au kolosi. Ia, ui o lea, ia, viia le Alii, e tau mai foi o lo o faapena ona maua le soifua laulelei lau Afioga i le tatou polokalame, aemaise le tatou aufaigaluega. Ia, viia le Atua ua tatou mafuta. Faafetai foi i Afioga i alii Minisita. Ia, moi lava. Leaga o Afioga i alii Minisita lea sa vasai i ai le ta taimi. E lelei lava Tapuala lou fesili sao i le o lo o fitoitonu i ai lea Matagaluega. Ia, moi lava. Ia leaga na i ai foi iuleo lea e faapea mai, ia, o lea ou te talanoa i mataupu i tau Minisita ia. Ia, sao. Ia, na foi e silafia o taua ia o le salani ia. Ioe. Tusa o taua o le lipstick. Ia ma le faamamutali. Ioe. E pei e manino lava mea uma i le ta taumafai foi e talitali atu, ia ma mea uma o lea ou te tulai e le gata i aafiaga i lau Matagaluega, ia a o soa Komiti. Moi lava. O lea ou te aafia ai, ia ma tulaga foi o le fesoasoani i nisi foi o Minisita e le o mafai ona afio mai i le tatou polokalame, ia faamanino ma faamalamalama mataupu, ia o lo o atugalu ai foi le au maimoa. I le ma le isi lava lau Afioga i le Taitaifono, o lou lea tulaga tofi vaeatu le faafofoga mai, o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai. Ia e pei o tasi lea auala e ala ai ona maualafia sou avanoa, ia ona o le faigamalo ua tulai mai, ia o lea foi e i ai lau Afioga i le Taitaifono. Ae faafetai, malo foi le onosai. O lea foi sa afio mai nai Minisita, ia, i lo latou lava lagona, o latou o Minisita o le Kapeneta, a o lau Afioga, ia, e pei e lautele lau, lau matata, ia, ona o le pulou faa-Taitaifono o lo o seei ai. Ia, e alu lava le i'a faalolo. Ia. Tapuala e le fai lava sou loto. Ai. Manatua foi ia o lou faitotoa faa-Minisita. Ia e matala. I. e oo lava i lou fale ua o atu ai tagata i le level po. Ia lea foi te afio mai, ia lea tau valaau mai le mamalu o le atunuu. E faapena, e malama ane le taeao, ia ua e si au keite taofiofi, tulou foi e i ai nai au mea fafaga e fai ma taofiofi. Sa tia se isi le ala. Ia e te malama ane le taeao, ia ua laina atu le mamalu o le atunuu. Ia na tapena mai foi muamua fai pe 5 pe 6 nai appointment i le fale. Ia na tulituli mai loa lea o le ta o le 9 e amata ai le faamoemoe. E faapena la le mea e faapena foi la pei o le mea lea ta te talanoa ai. Ia ona o lou tulituli atu lava o au ou te sau e tali le mau fesili lea e fetoai ma lau Afioga. Ia aua e pei o oe o le ta media personnel lena le mau faafesili a le atunuu pe faafefea le mea lea ma le mea lea. Mo'i lava. Ia ta te musu foi la ne i te i ua e saunoa mai, ia e tali tuali mai. Faafetai. Ia o le faamoemoe lava ia o le a le mea e mafai ona ou tali atu ai, ia o lena. Afai foi e le mafai ona ou tali atu, ia faamalulu i se finagalo e le o mafai ona ta faamalieina. Ou te faamo'i i lau saunoaga lau susuga i le Laulele Malietoa, manu lava o lea ta te le i oooo i ooooga o le ta poka. O lea e molimauina e le Tama Pule ma lenei Ofisa, ia e pei o le, o le isi vaega o le tatou atunuu, o lea lava e valaau mai i inei. Ia ona e manatu latou, ia e pei o lenei alaata o lo o maualafia ai se avanoa o le atunuu e tali atu ai lau Afioga i faafesili. Ma e o le agaga fiafia foi lea, ia o le amanaia o le tautua a le EFKS TV. Ia manatu la lea lau Afioga i le Taitaifono, a la ta mea faasolo. O le lua vaiaso talu ai ia ma le faagasolo maiga lava o lenei taimi, o le lava e laualuga i talanoaga a le atunuu, ia konekarate a nisi o faauluuluga o Matagaluega, o lea ua faauiga e nisi ma faaupu e nisi, ua tutuli e le Malo, ia po ua terminate i le gagana faa-Peretania. Peitai, i latou, la matou foi vaavaai atu, e ese foi le isi vala lea e ua agai le Malo e tau faatonutonu ai ia le alafua e limataitaiina ai galuega a Faauluuluga o Matagaluega. Ae i ai foi nisi o la lava ua fai le faaiuga, ia ona o nisi foi o mea na tutupu. Ae manaia lenei laolao, siia le tofa i lau Afioga i le Taitaifono, ia se i talatala le faalau lea, aua le malamalamaaga o lo tatou atunuu, aemaise le aumatutua, ia o lea e tapuaia outou faiva ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ia, e tautala ma le faaaloalo Tapuala i lenei foi mataupu, ma e manatu ua faafofoga foi Samoa e ala i le tau faamaninoga. Malie. Ma e o lo o i ai le tulaga a malamalama lava se mataupu ua taatia foi i le agatonu. Tai. E pei ona silafia Tapuala, e.